Mudah-mudahan rezekinya panjang umur, sehat selalu. Amin. Terima kasih Pak Imam, terima kasih buat para vokalis penyanyi ya, Gambang Kremen, ya, Koita, Kosulis, Koirin, juga buat tamu undangan yang masih setia. Ya, tuan rumah udah ada yang kondangan, ya mudah-mudahan tuan rumah kondangan pada kondangan hari ini nggak rugi hajatannya ya, bisa bayar gambang, ya, dan bayar tenda, bayar hiburan. Iya, udah cukup udah. Udah cukup ya. Udah ditransfer sama Pak Haji Imron. Pokoknya ini hajatan kita dibayar bukan ngarepin dari kondangan. Bukan, kita Ya, mau udah persiapan. Biasa kalau orang Betawi kalau hajatan itu biar tekor asa kesohor. Ya. Ya, main 3 hari 3 malam kadang-kadang hajatannya ya. Malam pertama manggil layar tancap. Dari tancap, Malam kedua manggil gambang kromong. Gambang kromong. Tiga lenong. Lah, lenong mah rame. Iya. Biasanya ketiga golek, wayang golek. Wayang golek. Biar sepi banget yang nonton juga kagak ada. Terakhir Sohibul Hikayat. Iya, saya beli kayat nggak ada. Iya. Wah, ilah, ilah, tamu makin banyak aja ya. Nah, ada opas ya? Yang udah pada pulang. Iya. Kalau udah ada opas kita, Iya. kebersihan kita kudu kabur ini. Iya. Iya, ada opas. Opas ganti kostum udah. Iya. Tetap aja mukanya muka opas. Iya. Di opas, megang senjata kagak berat gitu. Iya, Om. Iya. Kita ada bintang tamu kita. Ada bintang tamu. Benyamin udah. Kudu kita panggil ya. Iya, mudah-mudahan ini terhibur buat penonton Iya. yang masih ada. Iya. Buat tukang dagang juga semoga laris. Iya. Karena namanya orang seni makan yang penting makan kita tampil. Tampil. Mau ada yang nonton ke mau kagak. Itu mah kita kagak pikirin. Tampil yang penting mah Dibayar udah. Iya. Ini mah sesuai sama tugas profesional. Mau ada yang nonton mau Iya. kagak. Beda. Iya. Beda antara apa namanya seniman panggung Iya. sama seniman dakwah. Dakwah. Saya kadang-kadang juga termasuk jadi di dakwah tapi sambil berseni. Iya betul. Kayak Sohibul Hikayat gitu kan. Hikayat. Nah, kalau kagak ada yang nonton saya bingung. Iya. Saya mau ngobrol sama siapa? Sama siapa? Sah dan kata Sohibul Hikayat. Nah itu yang nonton. Dulu di zaman dulu Iya. ada anu lah kok ngomong sama batu. Udah kayak orang gila. Iya. Lah ini masih mendingan masih ada yang sebelah sono segelompok, sebelah sini segelompok. Kadang-kadang kagak pisan. Yang Ya. nonton di bangku doang. Iya, lo juga yang pada mau nonton dia bergabung sini. Iya. Kita masih sampai jam 4 ini. Walaupun nggak ada yang nonton, tapi yang pada jajan mungkin pada denger. Pasti, Iya. pasti. Karena speaker ini sampai jauh kedengerannya. Iya. Baiklah kalau Langsung aja. demikian kita panggil. Iya. Kali ini abang kita Benyamin Muda. Benyamin Muda. Iya, Pengki. Bang, ya namanya di kita mah. Wow. Iya. Orang mau jadi artis. Ini bagusan apa dikit? Pengki. Bang Ben. Bang Pengki. Inilah dia, Pengki. Ini Benyamin Muda deh. Benyamin Muda. Jangan pakai dibilang bintang tamu, saya mah bukan bintang tamu Bang Haji. Apaan dong? Bintang 7. Buset, buat puyeng berarti ini. Ini alhamdulillah Bang Haji nih. Ah. Iya, penontonnya banyak banget, kita disaksikan 4.000 pasang bangku dan meja. Buset. Alhamdulillah itu ada. Ya kan? Dan tapi yang penggemar Pengki mah tetap aja datang, mau di mana udah parahnya. Iya, apalagi mama kadang-kadang Pengkinya hilang dicariin. Iya. Kita yang disalahin dah. Lah, emang apa? Hah? Emang apa? No, Pengki, no, Pengki lagi di sana lagi manggung. Lagi kita cariin mama, sangkanya Pengki dia buat nyapu. Iya. Siapa yang bawa? Siapa yang bawa? Haji Pandi sama Mama. Iya, ya, Pengki Nah, kadang-kadang no, petugas kebersihan juga nyariin Pengki, nyariin saya. Oh, pas. Iya. Ada no Pengki di panggung, mana? On lagi megang mic. Ya kalau gitu bawa aja nih, bawa aja. Hei, ya ilah Bang Haji. Oke, ada, ada. Penyanyi apa ini? Iya. Anu, Om. Kalau saya demen dia nyanyi lagunya nyanyi Nakalanda, demen banget. Iya. Ini ada yang request, katanya ada yang minta lagu dinyanyiin, apa Nakalanda atau Iya. janda. Iya. Alhamdulillah sekarang janda-janda di sini udah pada kawin semua. Mudah-mudahan. Iya. Iya. Udah kagak ada janda, udah pada nikah semua resmi. Amin, mudah-mudahan calon pasangan-pasangan semuanya bisa langgeng, Amin. bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Yuk, bersama Gambang Kromong Bunga Cipedak ya, Kamu Tenong. Si. Jande mude romane udah tuwe, alangkah lagunya kayak perawan aja. Gandeng sana sebentar, gandeng sini, tapi sayangnya kagak ada yang jadi.